dua nana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim fabidzalika falyafrahu al-ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah al-hadis. Sembah sujud pangabdian pamujaan tinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas nu maha asih nu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae nu ibadah nurutkeun galuh rasulna. Para wargi miwah para sepuh satacan simkuring maparin pangjajab oge ngawaler tanya jawab langkung tipayun simkuring nadawidi bahasa pangjajabna nganggo bahasa Indonesia atanapi campur sari. Campur sari wae nya. Jalaran ieu gunem catur ieu gempangan di tungkulan oge ku wargi-wargi urang utamina di luar Jawa Barat nu teu patos ngartos ku bahasa Sunda ngalangkungan layanan live streaming di Facebook Ibnu Hajar Media kali Sigabah. Bapak-bapak, ibu-ibu serta para mujahid ilmu generasi baru terkhusus para sesepuh dan senior jamiah di lingkungan pimpinan jamaah Persis Kali Otonom PJ Patrolman Kecamatan Katapang. Alhamdulillah atas kudroh irodah serta inayah Allah subhanahu wa ta'ala kita dapat bersua khususnya kanggo Amin Muhtar Bapak Ibu dalam masa kepemimpinan Ustadz Hilman di pemuda sampai Ustadz Hilman hari ini sudah tua. Mungkin datang ke masjid ini untuk yang kali ketiga kalau tidak salah selama putaran kajian keliling di masa pemuda Persis Katapang. Nah, qadarullah Bapak Ibu, pertemuan kita merupakan edisi istimewa karena kita jelang kedatangan bulan istimewa yaitu bulan Ramadan. Nah, Nabi mengingatkan Bapak Ibu, bulan Sya'ban bulan nu kajepit terjepit antara Rajab dan Ramadan. Makanya banyak umat Islam melupakan Sya'ban. Dah simkuring mau naros ka Bapak terpercaya ka Bapak mah. Ka Ibu naros. Bu, Ibu araya laleles tos saruang da can tong bakal leuleus da can saum atuh menjawabna aya ongko aya tapi eueuh gitu. Pernahkah Ibu melakukan mapag Sya'ban sekali deui? Nah sok aya ngahaja mapag Sya'ban daya ya, tapi mapag Ramadan mah osok. Nah itulah contoh yen Sya'ban itu terlupakan, padahal moal dugi masuk bulan Ramadan lamun teu ngalangkungan Sya'ban. Nah oleh karena itu sekali lagi diadakan kajian ini
Walaupun tadi tujuanana mapag Ramadan, hakikatnya tidak melupakan Sya'ban. Sudah? Siap Bu? Siap naon? Munggahan Sya'ban. Matak tos ieu wajib dahar. Mumpung can saum. Mumpung can saum. Sudah ya? Nah, maka salah satu yang Nabi ingatkan sekaligus juga bagi bapak ibu nu gaduh hutang saum Ramadan can kabayar, bahwa qada tidak menjadi gugur karena ganti tahun. Ibu tos 3 tahun gaduh keneh hutang saum, sorry bro, tidak bisa ada pemutihan. Jadi bilih ngalobi kawasad Hilman, pangdugikeun kawasad Amin, ibu teh geus 5 tahun teu tamat-tamat saum. Komo tadi ibu muda tunji 1 tahun hiji, waktu saum hamil, beres saum nyusuan, begitu asup Ramadan deui hamil deui gitu. Jadi sanu salah bapakna, kuduna bapakna nu ngodoan. Nah, jadi ada kalanya Bu, ibu teh tos 3 tahun kan teu tamat-tamat. Oke. Aya nu tadi Ustad, ibu mah tiap kali Ramadan sumping kalakah nyeri beuteung. Pan aneh man ki punten ieu mah. Tong dibeja-beja mumpung live streaming. Coba tinggal. Ari saum teh menyehatkan. Tapi naha banyak orang yang begitu saum teh ngadak-ngadak sok nyeri angen. Disebutna mah penyakit mah. Oke. Padahal saum teh menyehatkan. Maka boleh jadi Bapak Ibu, begitu masuk Ramadan teh diperbaharui tata kelola kehidupan, lantaran 11 bulan beteng urang teh tong sampah. Sekali deui sagala beres. Maka selama 11 bulan masuk Ramadan ditata. Lamun utara biasa ibadah lebet Ramadan reuwas, maka Sya'ban jadi bulan warming up, latihan. Maka Nabi memperbanyak saum sunat di bulan Sya'ban. Jadi begitu masuk Ramadan teh tereuwas, lantaran tos dikondisikeun. Tak ieu mah 11 bulan jadi tong sampah. Begitu masuk Ramadan langsung saum, langsung taraweh. Ari di luar Ramadan tara tahajud. Punten Bu, ieu mah sakedik weh maca ayatna rada asing, disangka panjang. Sebab melebihi standar kulhu gitu. Kulhu, you know kulhu? Ieu mah di luar Ramadan kulhu. Asuk Ramadan imam teh sakedik weh macana teh rada beda ayatna teh padahal teh panjang Pak Haji, ngan pedah asing kan asa panjang. Langsung atuh da di tukang teh gitu. Tong ka masjid eta deui cenah gitu. Naon paranjang. Si horeng panjangna teh ukuran manehna palak binas. Halo. So, jadi siapa yang menikmati Ramadan? Bagi mereka yang sudah membiasakan. Sekali deui tong ngarenghap tong ngiceu. Keur saha Ramadan indah, keur saha Ramadan nikmat, keur nu sumanget ibadah. Keur nu tadi punten tadi katapang mah teu aya. Komo di patrol mah Pak Haji. Awal Ramadan seakan-akan masjid itu mengerut sempit. Tapi tengah jeung akhir masjidnya ngagedean deui. Jadi
datang dan pergi, silih berganti, terkadang tidak dinanti dengan ketulusan hati. Siap Bu? Siap. Terakhir asli ya. Mari kita jam 3 sih mungkin kena kasoreang ya. Iya Bu. Bapak Ibu, apakah rindu bertemu Ramadan? Kurang tarik rindu? Aslinya? Asli. Ongkoh rindu karena Ramadan karek ge 3 poe jual nanyakeun lebaran coba. Nah gitulah. Demikian Bapak Ibu mengingatkan, mari kita manfaatkan bulan Sya'ban untuk membiasakan, mengkondisikan, sehingga begitu masuk bulan Ramadan kita memang orang yang layak dipilih Allah, meningkatkan derajat kemuliaan di hadapan Zat Maha Rahman. Akhirnya amin muhtar, amit mundur, amit mungkur. Nah tugas saya tadi sudah mukadimah. Selanjutnya nanti Ustaz Hilman yang akan menjawab pertanyaan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Gitu Ustaz Hilman. Ibu, abdi pada buka pertanyaan lalu masuk rangka ya, bikin Bapak Ibu pada langsung, kami Ustaz Hasil, maka langsungnya kita bikin. Siap. Ustaz di perosan kayak ini, Ustaz, berapa kami waktu saya 11 pertanyaan itu, Ustaz. Kami perosan kayak ini, aku menuju di cabang Atamang ke kehadiran sekitar itu. Karena saat itu Bapak Ustaznya sekretaris Dewan Isra'nya. Jadi kami tadi dikenalkan para terus budaya kesamaan belum pada tahu kebetulan Ustaz itu sebagai anggota Dewan Islam. Ustaz ada pertanyaan tentang salam. Ada yang punya pendapat salam terakhir itu menunggu imam sampai selesai. Jadi assalamualaikum, assalamualaikum. Mau langsung assalamualaikum, assalamualaikum. Itu apakah yang benar itu pas imam assalamualaikum ikuti karena itu atau menunggu dulu sampai selesai imam mengucapkan salam kiri? Siap. Ustaz. Ya sudah saya catat. Ya, untuk menjawab pertanyaan oleh pertanyaan. Taima ka Bapak naroskeun. Ya. Pak, punten Pak. Sorry bunya, tenanglah. Upami Bapak sholat dia terakhir, okay, salam ke kanan terus hitut. Sekali deh Pak, sekali deh. Begitu tadi Bapak salam ke katuhu terus hitut. Sholatnya dianggap sampurna teu? Begitu hente terus kayak wudu. Nah begitu wudu teh tinggal nyambung ka kenca atau kudu ti awal deui. Paning sholat nate rokaat nate 8 rokaat sholat duha. Gara-gara naon? Tepira tinggal ka kenca atuh. Atuh geus we geus wudu teh jol diuk jol ka kenca geus sakitu. Halo. Paning 8 rokaat. Cigana mending muruhkeun. Nah, itulah dalil Ustaz Hilman. Kumaha lamun begitu imam tadi salam kakatuhu salam kakenca mah nanti nungguan terus itu heula. Halo man. Tuh saya deh kenapa lamun ayeuna lantaran tadi kudu nungguan imam. Begitu imam ka kanan urang teh teu ka kanan da kudu nungguan kakenca. Begitu imam ka kenca urang rek mulai ka katuhu hitut. Tuhnya mata sok tong nungguan. Tinggalin, disebutnya makmum ketinggalan kereta. Nah jadi berdasarkan dalilnya Bapak Ibu, misalkan Ibnu Abbas, Ibnu Umar menyebutkan kana yusalimu an yaminihi wa an yasarihi. Catatannya bahwa kanan dan kiri itu paket. Kanan wajib, kiri wajib. Jangan dianggap ke kanan wajib mah. Nu kenca mah sunat. Satu tuh.
dalilna teh gitu. Yang kedua, para sahabat yang menerangkan hadis yang bersangkutan mengikuti saat Nabi ke kanan selesai, makmum ikut. Begitu Nabi an yasarihi kakenca, maka makmum ikut. Jadi jangan nunggu dulu imam kanan kiri. Oke. Nah begitulah dalilnya. Jadi sekali lagi, kanan ikut kanan, kiri ikut kiri. Itulah yang disebut dengan innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih. Imam diangkat untuk diikuti, maka kanan ikut kanan, kiri ikut kiri. Begitulah kira-kira jawaban untuk pertanyaan ke-100. Pertanyaan ke-200. Kedua Kasih pokoknya hebat kesalahan sebenarnya. Udah alih di mana sampai sebesar amin. Ya. Udah alih ya kan melalui di besar amin mereka jadi kayak mengenal sini. Ini pertanyaan kedua bagaimana menyikapi perbedaan awal dan akhir Ramadan, terutama keraguan saum saat ada sebagian umat Islam merayakan Idul Fitri. Seriusan, bagaimana menyikapi perbedaan awal dan akhir Ramadan, terutama keraguan saum saat ada sebagian umat Islam merayakan Idul Fitri. Beda sampurnya. Ya Bapak Ibu lihat, Ari aya 2 perbedaan tanggal teh keur mubalik mah untung Ji. Aya 2 job order. Ya Pak. Jadi ayeuna ditarima si jadwal teh kaos di Hilman teh. Isuk ditarima aya 2. Tapi lam yablek teu balik. Lam yagcreg gitu. Nah, maka Bapak Ibu, saya tidak akan pernah bosan mengingatkan bab ini. Pentingnya ada imamah dan imaroh. Sebab ada beberapa urusan ibadah yang tidak boleh ditetapkan oleh diri sendiri. Contoh, kunut nazilah. Tidak boleh gara-gara ibu misalkan empati ke kaum muslimin di Palestina, ibu sorangan, tidak boleh. Kapan dimulai kunut, kapan dimulai berhenti, harus keputusan imam. Makanya karunya kaum muslimin nu tegaduh imam, nutur-nutur imam YouTube. Nah, maka kapan Idul Fitri juga tidak boleh sembarangan. Maka hilangkan keraguan dengan cara mengikuti keputusan imam. Ketika ibu teges opor lebaran bejakeun teu tulus gitu. Nah, sekali deui. Jadi sahur ketua PCT, pimpinan pusat sudah menetapkan bahwa Idul Fitri lusa. Bongana ibu bete bebeja ngoporna heula. Nah, jadi hilangkan keraguan urusan bab tanggal bukan kepada pribadi, karena pribadi tidak punya kewenangan menentukan tanggal. Tapi cek imam tanggal sekian, itulah yang dipakai sebagai acuan. Sekali lagi, pentingnya imamah imaroh bukan sekedar membicarakan organisasi, tapi wasilah tegaknya syariah. Dah, iraha gerhana bulan. Tetiasa ku masing-masing. Jo talakbir masjid ieu gerhana bulan. Cek sa gerhana bulan cenah gitu. Baik teh terjadi gerhana teh. Nya gara keman si bulan teh begitu tadi erek sama gaha lantaran ibu talakbir jo caang deui gitu. Tetiasa. Oke. Nah, jadi siapa yang menghilangkan keraguan dengan mengikuti keputusan pimpinan? Cek aing dodol sanjan tai kotok gitu kan. Nikmatnya lantaran justru aya panduan. Jangan sekali lagi, bahaya lamun urusan tanggal 1 ka masing-masing. Pasti loba ragu. Tanggal itu saung bulahnya nu karunya nu rek taraweh man di awal. Ya. Kan gitu manu itu malah tadi opor hasem. Ieu manu awal Pak Haji. Taraweh ulah gitu narungguan kan. Dan sidang isbat acan. Kararieu we semua balik teh gitu.
Belenyong gitu Pak. Nah kabayang komo nu tebih jarak masjidna. Nya Pak, siap karita nuan gitu. Kabayang lamun di persatuan Islam teu aya nu ahli. Nutur-nutur batur. Tah karunyana teh kitu mah. Punten Bapak Ibu mumpung live streaming. Ulah sok moyok ka masjid nu jadwal salatna teu robah-robah. Jadwal salat seumur hidup. Tos 10 tahun teh lohor teh jam 12 we. Padahal lohor mah bisa sebelum jam 12, bisa saatos bakat kunaon teu aya nu ahli. Jadwal salatna abadi. Begitu juga menetapkan tanggal 1 Ramadan, tanggal 1 Syawal dan Zulhijjah. Pentingna kaderisasi ahli. Di persatuan Islam sekali lagi tidak boleh berhenti kaderisasi, maka wadahnya namanya Badan Dewan Hisab Ru'yat yang rutin menerbitkan almanak Islam. Supaya naon? Regreg, tidak ragu-ragu. Begitu untuk pertanyaan ke-200. Lanjut ke 300. Ibu ahli pamiyun termasuk kelas. Ibu kan pamiyun sancakan, mereka ada ngayun. Pesan Jambi pamiyun sancakan, pamiyun ngayun. Cek abdina kadinya we lah. Jadi pertanyaan sancakan pamiyun ditanya, kami bacakan intinya, membacakan dulu pertanyaan satu ke satu ini, lalu saya tetap. Ya, Songman. Dari mana ya? Ya. Ya. Pertanyaan untuk yang ada di bawah ya, iya Bapak Ibu. Apabila saat sahur terdengar imsak, apakah masih boleh makan dan kapan waktu berhenti yang diharuskan? Akhirnya yang pertanyaan ini kalau pertanyaan ini, apabila saat sahur terdengar imsak, apakah masih boleh makan dan kapan waktu berhenti yang diharuskan? Ya. Lihat Bapak Ibu kadinya sekarang. Ya. Gini Bu, lihat. Ya. Mending abdi ka dieu, mending abdi ka dieu. Caket tapi di tonggongan gitu kan. Nah, gini Bapak Ibu, apa arti imsak? Menahan diri. Ari di urang mah imsak teh, imsak gitu. Sekali deui geura Bu, sekali deui. Tong ngarenghap tong ngiceup. Ari imsak teh menahan diri dari makan minum. Ari di urang mah imsak teh naon? Pengumuman. Imsak ongkoh kudu cicing kalau kan nyebut imsak. Jadi nu ngumumkeun imsak teh imsak. Kartos Bu, paling terman orang Katapang mah sakade geura Bu. Imsak teh menahan diri dari makan minum. Sanes ngumumkeun imsak. Justru ngumumkeun imsak mah can imsak. Maka diuwihkeun deui urang teh husnudon. Nu ngemutan imsak can waktuna eureun teh maksudna mah urang kedah persiapan lain teu meunang eureun. Ya, karena yang jadi ukuran kapan saum, sekali lagi, ukuran kapan saum sanes adzan kade iman waktu subuh. Engke lamun adan sakali deui. Lamun adan lantaran adana can beres ngopi keneh. Halo. Sanes adan waktu subuh untuk memulai saum, waktu maghrib untuk memulai buka. Darugi Pak nungguan adan mah, sebab upami nunggu maghrib muadzin mah nginum heula. Dangarah aya tanaga adan kan? Hari ibu tadi hanas taat ngantosan teu adan-adan. Muadzin mah geus beak 2 gelas kolek. Waktu walaupun can adan tapi waktu sudah masuk wayahna we eureun. Sadihilman kaberangan. Begitu tadi 2 piring, da saurna teh sok 2 piring. Karek oge sahuap, geus asup waktu, adan can beres eureun. Nu ripuh mah di tengah-tengah mah gitu. Cok kumaha? Tarik keluar teu asupkeun.
Coba. Nah, ngalaman manehna Bu. Lantaran tadi kasiangan, begitu pas karek sahuap, jol masuk waktu, adan macan beres, tidak boleh nungguan adan selesai. Karena waktunya sudah masuk eureunna kumaha dibebaskeun ka jero. Naon bae cenah si ibu teh apaleun. Ngan malaikat mah apa cinta gitu. Udah ya, gitulah man untuk pertanyaan ke-300 atau 400. Jadi adanlah yang jadi ukuran untuk kapan berhenti dan kapan waktu yang jadi ukuran kapan mulai saum dan kapan berbuka. Waktu subuh dan adan waktu maghrib. Siap. Terakhir asli. Bapak itu di pada mana habis ada nama itu ibu aja pada kan itu aja semangat lagi dia lagi betul mana Bu Haji habis ada acara masak di rumah apa ya halo saya Oh ya siap. mana Bu Haji Pak Ustaz ada titik Pak Mana lagi? dari pegawai Grab. Orang tukang Grab itu suka membawa atau mengantarkan paket daging babi. Apakah kan daging babi itu terus pakai kresek? Ya. Kreseknya itu kena baju. Ketika sewaktunya sholat, apakah itu langsung sholat atau harus ganti lagi baju sementara pulang ke rumah masih jauh? Bagaimana itu cara solusinya? Atur nuhun. ya Bu Haji Pertanyaan teh bade bab salatna tapi bade bab babi nganter daging babi. Wah. Tah. Ibu mah kitu pinterna teh, Pak. Lamun dina menbal mah diving. Ibu mah cenangan hiji patarosana padahal dua itu teh. Nuhun Bu, siap. Lihat Bapak Ibu. Antara keharaman babi untuk dimakan dan urusan najis babi beda hukum. Saya ulangi ya, Bu. Antara najisna babi sareng haramnya dimakan beda hukum. Babi haram dimakan tapi teu najis. Oke, saya ulangi ya. Babi itu haram dimakan tapi tidak najis. Maka sekiranya kademan sing hati-hati bisi pajarkeun ngahalalkeun babi. Oke, tong ngicep tong ngarenghap, ieu bahaya ya. Yang sedang kita bahas status najisnya, bukan urusan mawa daging babi nangke beda bab. Oke, ditakdirkeun ibu ngalangkung ka hiji lembur aya babi, terus babi teh kenalan ka ibu. Hoyong selfie si babi teh geuningan. Kan Pak Antel, ibu tos wudu tidak membatalkan wudu. Jadi nggak usah kalau memang tadi tidak ada penggantian tenyenak salin. Nalika sampean misalkan tadi ka usap ku babi tinggal dikitu wungkul ku cai sedapat mungkin salat sah. Daya. Tapi urusan mawa babina mun tiasa mah kadunungan tolak. Kajian dipecat daripada mamawa babi karena yakin eta teh daging babi bisi lebet karena ta'awun alal ismi wal udwan. Atanapi api pita apal mending oge gitu. Sakene mah justru masalah hukum nate karena apal. Siga kieu punten Bu. Ibu usaha pesenan bolu. Oke, al aslu pil bolui al halalu salami zatna tidak mengandung unsur haram. Tiba-tiba ada pesanan ulang tahun paning 100 jutaan. Apal? Memang itu keur ulang tahun. Dah lebar order 100 juta, api-api teh apal weh gitu. Jadi masalah nu kadua mah khawatir ta'awun alal ismi wal udwan karena apal barang yang diharamkan urang nu nganter. Urang bilih ka asup karena ta'awun boga saham terwujudnya kemaksiatan.
sedapat mungkin ditolak lamun orderna nu pasti haram. Ya. Upami teu tiasa nolak kababaturankeun we. Sugan aya orang Kristen oge, misalkan aya orang kafir lah, mending kadinya dakwah eta mah teu haram. Gitu ya. Sekali lagi, sedapat mungkin menghindar, sedapat mungkin menolak. Beda deui kasusna lamun teu apal barangna naon, tahu-tahu setelah diterima oleh konsumen haram, beda soal itu. Ya gitu, man. Karena sudah mencapai 1000 kuota pertanyaan. Ya. Jadi sholatnya sah. Sah babi tidak najis dalam pengertian membatalkan sholat. Pertanyaan ke-700. Bapak, ayo tuh Bapak. Di rumah terus kayaknya banyak. Nah, tapi katakan operasi itu banyak. Siap. Ustaz, hal apa saja yang menghilangkan pahala saum? Dan bagaimana jika ada orang sengaja membatalkan saum karena merasa sudah tidak ada pahala? Bagaimana hukumnya? Apakah saumnya wajib dikodok atau seperti apa? Ya. Gitu saja. Jadi diulangi pertama. Kita tilu pertanyaan. Ya, Bu, lihat Bu. Jadi bedakan antara sah dan tidak sah dengan makbul dan goer makbul. Yang disebut dengan sah selama memenuhi rukun dan syarat. Memenuhi rukun dan syarat. Itu rukun dan syarat. Contohnya tadi, Ibu bisa memenuhi rukun, di antaranya menahan lapar dari pagi sampai petang, menahan minum sampai maghrib, tejima sampai maghrib. Itu contoh. Dilihat dari sisi ketentuan sah saumnya. Tapi apakah diterima atau tidak, itulah hubungan dengan masalah pahala. Oleh karena itu Ibu, supaya saumnya berpahala, bukan hanya saum, makan, minum, dan jima. Yang sering tidak terasa, justru libatkan mulut, telinga, dan pendengaran saum. Cek sim kuring, komo Bapak Ibu ayeuna tos yuswa 50 tahun, oke? Jangan ragukan, tos mantep saumna oge. Ya. Ya karena 50 kali kan saum. Tapi apakah kuat menahan saum pendengaran? Saum penglihatan. Nah, itulah pahala bukan sekedar sah, tapi mulus atau tidak saumnya. Contoh. Kapan Ibu menahan lapar di Ramadan? Aya maghribna. Dah. Kapan Ibu menahan haus? Ada maghribnya. Tapi kapan menahan gibah Ramadan? Teu aya maghribna. Punten Bu, punten ieu mah, punten. Begitu Ibu, Bapak ambek ka budak, ambek ka incu ke Ramadan sadar. Begitu rek ngambek ke Ramadan, engke geus maghrib. Ta eta Pak. Begitu tadi bade ngomongkeun batur, nuju saum. Kayak geus tarawih. Ta eta. Jadi pahala itu bukan sekedar urusan sah dan tidak, tapi makbul dan tidak makbul. Maka agar makbul, kata Nabi, idza sumta falyasum sam'uka. Jika kamu saum, ajakan mulutmu saum. Jika kamu saum, ajakan pendengaranmu saum. Maka saum dari makan minum insya Allah semuanya sukses. Tapi banyak yang gugur gara-gara telinga di bulan Ramadan. Gara-gara tadi mata di bulan Ramadan. Mata censim kuring kau usah dihilman Bu. Lamun Ramadan kira-kira teloba kaperluan mending ngajedog di imah. Da keluar mah pi masalaheun. Ya gara kieu Bu punten. Kapan Ramadan mah oli we siga sirup.
Kapan cucunguk wae siga korma. Tapi omongan teh kan ngadak-ngadak kurang ge tara resep. Bu, ngaliwat tadi sop buah berang. Duh, jadi carekan ku urang, mang sia ngagoda gitu kan. Cek si mang teu salah ibu buat hayang. Teu. Jadi sekali lagi pahala bukan sekedar sah, tapi urusannya makbul. Di antara syarat makbul nate bukan sekedar saum, makan, minum dan jima, tapi kata Nabi, kamin sauimin, berapa banyak orang yang saum ternyata hasil yang didapat sekedar rasa lapar. Betapa banyak orang yang mengerjakan taraweh, bahkan ibu membakat ku hayang husu taraweh nage 34 juz maca Qur'an, yang didapat hanya apa? Lelah. Tah kosong tina nilai, maka mari kita tata ulang, awali dengan keikhlasan dalam beribadah. Yang kedua, taat ketentuan syariah. Yang ketiga, wayahna kudu diajar nahan yang disebut dengan saum khawasul khawas. Apa Bu? Jadi wayahna, itulah kenapa Ramadan disebut bulan jihad, karena butuh perjuangan. Terakhir asli pisan. Ibu, orang dekat dari masjid, oke? Naon hesena salat di masjid. Da gampil ngagajleng teu make takwa mah moal bisa. Tasaum teh gampil tapi teu make takwa mah jebol. Begitulah Bapak Ibu. Yang terakhir asli untuk pertanyaan kedua Ibu. Pak Haji, izin Pak Haji. Ya karena ini sudah jam 2, karena saya diwajibkan makan membungcan saum tadi kan gitu. Ya perhitungan jadi setengah 3 teh terus beres tuang, ngarasim kuring langsung ke soreang, karena asar harus sudah di soreang. Di soreang kedah ka Tangerang kan lumayan tuh, gitu kan. Ya Ustaz Hilman tegableg kinten-kinten nyiksa ka Ustaz gitu. Terakhir asli. Ketuluykeunnya ku Hilman saterusna mah. Pertanyaannya yaitu berapa batasan jarak tempuh dan ketentuan boleh berbuka saum ketika seseorang sedang safar. Ya. Itu berapa jaraknya? Pokoknya mah Bapak Ibu, pokoknya kieu. Ketentuan boleh buka sama dengan jarak ketentuan boleh kosor. Tapi mau diambil atau tidak kan wih kene ka urang mahnya 6 kilo menang kosor ibu rek buka. Sekali deui. Ari ketentuan jarak mah bakal sami sareng jama kosor. Yaitu Mekah Madinah Dzul Hulaifah. Diperkirakan eta teh 6 kilo. Tapi bade diambil atau tidak ku urang terserah urang. Mahnya 6 kilo. Ibu jol buka kan wih deui da kabeh ge hayang bukana mah nu alimna mah ngagantianana da ya. Nah jadi jaraknya tetap sama dengan jarak sholat, tapi mau diambil atau tidak pada dasarnya kita yang tadi bersikap cek sim kuring piraku 6 kilo buka dah piraku 6 kilo buka, padahal sah sholat jama kosor di 6 kilo gitu. Nah itu yang dimaksud dengan ketentuan dan sikap mengambil jarak itu sesuai ketentuan sunnah. Asli terakhir Bu, asli terakhir bonus. Asli terakhir ya. Terakhir bisa dimaksud. Ya. Berarti sisanya nanti kalau ada waktu silaturahmi ke jamaah Tapang, saya akan lemparkan ini pertanyaan yang di jamaah Anur Patrol. Ya. Nanti setelah lebaran saja nanti saya dibahas. Siap. Ini terakhir. Bagaimana jika ada yang datang bulan ketika saum di pertengahan hari? Apakah melanjutkan saumnya atau harus berbuka? Ya. Dan bagaimana jika ada perempuan yang ber-KB dengan cara memasukkan benda ke dalam tubuhnya
dalam kurung suntik. Apakah batal saumnya? Siap. Ya, Ibu, head itu haram saum. Jadi upami ibu tesaum karena head menang pahala. Nikmatna teta bapak sok sirik teh Bu. Mata kelamun geningan id bertepatan dengan Jumat, bapak nutos id teh Jumatan tong sirik. Lantaran norak tulang, beki semangat narok tulang teh menang pahala. Lain haroream da ngamalkeun sunnah, tak ibu mah sering kikituana teh naon teu ibadah menang pahala. Maka berbahagia ibu yang tidak kami alami, karena kami tidak pernah mengalami head. Siap? Tak ibu mah justru kulantaran teu ibadah sebab terlarang lamun head menang pahala. Berarti saat tengah hari tiba-tiba tadi muncul darah head, wajib buka, harus dibatalkan. Justru kalau dilanjut haram. Sanu teu bunga atuh Bu. Naon Bu? Pucuk dicinta ulam tiba. Tidak ada akar rampun jabi. Ditunggu-tunggu naon yang alasan yang buka jel aya head. Allah mah cenah sok surti gitu. Justru bahaya dan haram kalau dilanjut, maka berhenti buka. Kenging pahala. Sebab meninggalkannya karena ketentuan syariah. Nah, ibu mau kalau spiral kan sudah pasti benda ya. Nah, sementara suntikan kan ada obat masuk. Oke. Sekali lagi Bapak Ibu, yang disebut makan memasukkan sesuatu ke dalam perut melalui tenggorokan, namana makan. Minum memasukkan sesuatu ke perut melalui tenggorokan, benda yang tidak biasa dikunyah. Nah, disuntik KB masuk nu mana? Sekali deui. Yang disebut dengan makan itu memasukkan benda yang bisa dan biasa dikunyah ke dalam perut melalui tenggorokan. Minum memasukkan benda yang tidak bisa dan tidak biasa dikunyah ke perut melalui tenggorokan. Itulah larangan makan minum. KB suntik masuk nu mana? Termasuk makan, termasuk minum, berarti tidak membatalkan saum. Wah, palinter orang kata Pak mah. Saya kira demikian Bapak Ibu, karena lapar jua yang memisahkan kita gitu. Nah, amin muhtar, amin munur, amin mungkur. Hapunten anu kasuhun. Insyaallah isuk jaganing geto kita bertemu kembali di setelah Lebaran. Oke, kade punya catat. Harap ingat sampai hari kiamat begitu ke pendak deui tos lebaran kade kakaren lebaran ka amin muhtar. Demikian aku lu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.